the fun together. Olá, good people sira, hamutuk fali ho ha'u, Tisha Barros, no ha'u-nia belun. Anita da Costa. Iha edisaun ohin loron ne'e, ha'u Anita mak basa weekend iha fatin Takitolu. Sidade Dili, sin. Maliana. Sin. Tan ne'e, ba good people sira kuriozu, nafatin akompaña ami-nia weekend ohin loron. Let's go, guys. Go, Anita. Wow, sol, Tisha. Sin. Sente oinsá ohin andar bisikleta? Ya, lumayan. Olha, mas ha'u boleh juga kita. Biasa, ya, bisa, bisa puas, sin. Tan ne'e tanba ita haree ohin loron ne'e iha weekend ne'e mós ema barak la halimar, ho ema mai jogging, ema mai tour, mai menikmati sunset. Ho ita, balu mak hala'o bisikleta, ho ita. Weekend, sin. Ho família, kolegas. So Anita, so ita dai bisikleta ne'e, so ita kare. Terus ita hemu ho. So good people akompaña. Ema barak loos, Anita. Kapás, furak tebes, ema barak. Wow. Oke, Anita, so ita para ne'e, agora numu iha ne'e agora. Ya, loos, agora ita ba. Tenke to'o oin ita hein, husi kraik to'o mai leten. Ih, haree tan gazu, gazu sira halo hamrook tan. So mai ita ba hemu kain nia nuhi ne'e ona. Hamrook, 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 hamrook terlalu. Wow. Lagi hanesan ne'e, foin jogging hotu. Halo, maun. Foin ezersísiu hotu, so halo hanesan ne'e. Loos. Halo, maun, di'ak ka lae, maun? Maun, ami sasán ulai, maun. Wow, Anita, numu mesak fresku de'it, loos ka lae? Foin rua ba, maun? So good people, so imi mai pasa imi-nia weekend iha ne'e, biasa kolega sira mai halo ezersísiu, iha ne'e mós, iha maun sira ne'e mós fa'an nuu. So agora daudaun ami rua Anita mós mai koko nuu iha ne'e, so fresku tebes. Loos ka lae, Anita? Loos. So ita enjoy. Thank you, sayang. Maun, ajuda foti ba ka? Maun, ka foti ne'e. Thank you, maun. So, good people, hasoru ami rua Tisha foin mak halo ezersísiu. Sin, ami rua hein bisikleta husi kraik to'o leten. So presiza Nuu. So, ezersísiu hotu hanesan só taka ho nuu bee. Loos. So, mas so ne'e ami enjoy lai. Tá, gostu loos. Ai, ya. Wow, Anita, haree sunset ba ne'e, Anita. So, maun, baibain nuu hanesan ne'e lori husi ne'ebé karik? Wow. Oke. Entaun, maun ema asli ema ne'ebé karik? Ema ne'ebé? Ermera. Wow, Ermera. Loos, so husi Ermera. Ermera, mai sosa nuu iha Likisá, depois mai fa'an iha Dili. Wow. Gaya, gaya, gaya. So, Tísia, kayaknya iha ne'e mós ema barak jogging hotu, eh. Kayaknya ita tenke presiza dada lia ho sira. Loos. Para ita hatene sira sentimentu. Sentimentu mai pasa weekend iha ne'e oinsá. Loos duni. So, mai bukan. Obrigada, eh. Oh, entaun loos, go. Ai, pas loos. Agaza, agaza sira. Halo, halo. Halo, biin, di'ak ka lae? Di'ak, biin sira naran kompletu saida? Ha'u-nia naran Dalia, ha'u Lita. Oh, mana Dalia ho mana Lita. Sin, mana sira hela iha ne'ebé karik? Ami hela iha Seroja. Seroja, wow. Husi Seroja mai iha Tasitolu. So, baibain jogging iha ne'e ka? Oh, iha fatin seluk. Ya, baibain iha ne'e de'it. Loroloron. Loroloron ka, oinsá ka? Tempu free. Tempu free mak mai. Mai. Oinsá mana sira-nia sentimentu iha mai jogging fatin? Sente kontente, akompaña tan ho view sunset iha sini. Sin, wow. So, baibain jogging iha ne'e ka iha fatin seluk hotu? Ya, baibain iha ne'e de'it. Sin. Wow. So, razaun saida mak hakarak mai jogging iha fatin ne'e? Sin. Tanba view, primeiru view ne'e, depois fatin mós kapás. Sin, kuaze mós barak. Dook husi sidade, dook husi barullu loos. Entaun mana sira-nia sentimentu ba iha hanesan jogging iha fatin ida-ne'e oinsá? Sente oinsá? Sente kontente. Kontente iha fatin hanesan iha sentimentu seluk além de kontente. Kontente. Iha tan ka lae? Lae, lae, kontente. Kontente, oke. Oke, bele hala'o fali mais ezersísiu, agora Anita mós bá. Oke, thank you, bye. Obrigada. Wow, ita view gaya loos. Oh, iha ne'ebá mós ema halo. Ita bisa tok maun. Sin, basta. Olá, maun. Olá, maun. Di'ak ka lae? Maun naran saida? Ha'u naran kompletu Jânio Monteiro Amaral, naran bolu Abai de'it. Oh, maun Bai. Bai. Maun Bai de'it. Maun Bai, mai ne'e, maksudnya toka, maksudnya iha ne'e kan baibain ema jogging, ema ne'e, kok maun mai uza viola. Ini kali kan, saya stres juga kan, usaha kan. Sin. Tanba fatin ne'e furak, hanesan ita iha uma mós ita baruk, entaun ohin ne'e hanesan lokraik ne'e ita aproveita tempu hanesan mai la'o hanesan mai ne'e tanba iha ne'e kan paizajen furak, entaun diretamente ho keras, pasti. Ho tan lokraik ne'e sunset. Sin, wow, kapás loos. Oinsá maun nia sentimentu? Ha'u sente kontente bainhira ha'u tuur iha ne'e, ha'u bele toka viola, haree motór kareta sira hanesan movimentu. Sekalian hale'u ho agaza sira liu ba mai. Maun mai iha ne'e mesak ka, ou mai tama ema ruma? Mai iha ne'e mai ho alin. Oh, alin. So, alin bá jogging, maun mai toka. Wow, kapás. Mai akompaña maun. Loos, loos, loos. Loos, loos. Thank you be, maun. Obrigada. Konversa ida-ne'e. Thank you. tanba ami-nia atividade ba ohin loron, hanesan ita-boot sira haree, ami iha bisikleta husi kraik mai toilete, i depois ami hemu nuu, depois ami dada lia ho vizitante sira. So, iha ne'e mós iha ema fa'an nuu, ema fa'an batar, i ema jogging iha ne'e mós lubuk ida. I balu mai pasa nia feira ho nia família, kolega, amigus, doben sira i ba sira seluk tan loos duni. So, good people sira, keta haluha mai vizita fatin ida-ne'e. No, ida-ne'e maka ami-nia ninin no rohan ba programa ida-ne'e. Ha'u Tisha Barros. No ha'u Anita da Costa. Lalu to'o, obrigadu. Adeus.